min lah a kibang Zomi mah deih ciat a, a pa mah khat in hih khin a, ngimna lah a kibang, min lah a kibang, a dang khat phuan tawtawt i om le bel tua pen minam kithutuahna hong susia hi dingin um ka hih manin ah, kei om muan munin ka mimal in ah dah ing. Kipawlna cih pen minam kithutuahna tha pia zong kipawlna tampi tak om in, a lo thei lo a kul mahmah pawlkhat zong, pawlkhat bek hi kei tampi om in um ing. Tua bangmah in ah pawlkhat leuleu in i kithutuahna zong hong tuantualsak, hong susia kipawlna zong om in um ing. A nen a ke, Saizang tat, Vangte tat, Teizang tat cihte pawlte bel ahih leh a ke nono hi in, tua bel Kawlten zong tacang taga tha tayua taposan cih khat nei in ah, phungzi sang khat le khat, khua khat le khat zong tawmcilik te kilamdang ei ve a cih kiau dan un ah, tuate hi lel in ah kei bang kikhentak dingin tuat keng. Tua ciangin i aw, i aw kaih mahmah zong kei bang a kuamah ciatin lungngai phaleng ka ut pen Saizang pau, Teizang pau, Sihzang pau, Zo pau, Dim pau, Losau pau, Vangte pau, Phaileng pau, Mar pau, Sim pau cihte om kei henla, Zo pau maw, Zomi pau maw hi le henla, Saizang aw kaih, Teizang aw kaih, Sihzang aw kaih, Zo aw kaih, Vangte aw kaih, Dim aw kaih, Losau aw kaih, Phaileng aw kaih, Lailo aw kaih ci hi lel henla, aw kaih hi lel in i Zo pau kei pianpih aw i a kaih dan, ka nun nawitui ah hong mop dan a ken a kai hi lel in, kamphen kul lo a na tel nak uh leh i pau a kibang hi. Aw kaih pen kuamah kibang kim zenzen kei. United Kingdom ah zong London te ah le Oxford te ah tawmtawm kilamdang tel taktak leng, York lam ah paito leng a aw luan ziau, Newcastle ah a tuam, Scotland te ah a tuampi a aw kaih uh. America mahmah zong North Carolina khawngah a hih luakluak dante uh le New York khua sunga a kihel zau mahmah Mangpau khawng, Washington DC a White House kim khawnga mipilte pau seuseu khawng pen kibang kim kei, kei bil ah. Tua ahih man tuate aw kaih hi lel in a vekin Mangpau hi in, ei zong kamphen a kul lo teng pen Zo pau i cih zong, Zomi pau i zong pau khat, language khat ci-in, tua nang Saizang, nang Teizang, nang Sihzang, nang Zo, nang Vangte, nang Dim, nang Lailo e, nang Losau e, te nang Phaileng, nang Dapzal cihte pawl pen na aw nuam na sak dan a na kaih hi lel ahih tak ciangin, u le nau aw, mipih sapihte aw, i aw nuam i sak dan tekin kai ni na hiang, tua pen pau hi lo, minam hi lo. Zomi i minam min, i pau Zo pau, i lai Zo lai cih tawh kalsuan leng i minam a hoih pen tam ci ing. Kipawlna cih pen minam kithutuahna tha pia zong kipawlna tampi tak om in, a lo thei lo a kul mahmah pawlkhat zong, pawlkhat bek hi kei tampi om in um ing. Tua bangmah in ah pawlkhat leuleu in i kithutuahna zong hong tuantualsak, hong susia kipawlna zong om in um ing. Gentehna in kipawlna cih zenzen hangin ah a namnam in khen lai dingin hoih in um ing. A gentehna in computer lam a siam teng hong kipawl a, a siam semsem nading le a siam lote hong hilh nadingun kipawlna khat hong hih pen minam khantohna hong hi. Kimawl siam teng hong kipawl a, a siam semsem nading uh le mite a pattah nading vuavai hong hawm pen khantohna hong hi. Music siam teng, tangthu siam teng cih bang a siamna zui a kipawl. Tuate mihau teng hong kipawl a, Pasian nasepna hi zong hen, Zogam puahna hi zong hen, hih khawm ni cih khawng. Kipawlna cih hang, kipawlna khempeuh pen siat muh pah dingin ken tuat keng, kipawl luat ding hi. In nasep zui a kipawlna le minam zui a kipawlna nam nih in om inteh. Tua ahih manin ah minam khantoh nang nasep zui a kipawlnate pen tha piak ding a kisam, i phot nai loh a kisam om le zong phot lai dingin ken tuat bilbel ing. Ahi zong minam zui a i kipawlna leuleu ah zong a deidei a dawldawl in om in cin, a munmun ah Zomi Innkuan ahi zongin, Association of, gentehna in ZAM, Zomi Association of Malaysia cih bang, tua pongsan a minam a huam kipawlna tuamtuamte, a khuapi zui, a pine zui, a gam zui in ah om toto a, tuate leitung bup ah a huam a kipawlna khat i neih ding, tua pen minam kithutuahna khat in tuat ing. Tua ahih manin minam zui a kipawlna cih zong a dawldawl a om in, a kipawlna khempeuh pen huat ding hi het loin a kul mahmah vive hi. Kahlei a nuainung pen i sik kei a le a tungnung pen kitung ngei lo ahih bangmah in, khuatual kipawlna panin ah leitung bup Zomi kipawlna a kul hi ci-in ken mu ing. Ahi zongin tua kawmkal panin ah min lah a kibang Zomi mah deih ciat a, a pa mah khat in hih khin a, ngimna lah a kibang, min lah a kibang, a dang khat phuan tawtawt i om le bel tua pen minam kithutuahna hong susia hi dingin um ka hih manin ah, kei om muan munin ka mimal in ah dah ing. Hih thu zong bang hang ahi tam cih zong kei zong lungngai ngai ngei ing ah, tua lam tawh kisai research tu ti tan ah lah a bawl man a bawl zo hi keng in a phi koi hiam tel keng. Ahi zong ka upmawh thu mot pau in mot gen ding hi leng, Zomite pen kamsiatna khat bilbel ah a dang i hoihna tampi takte sung panin a kisial nuam mahmahte hi lehang kilawmsa ing i pu i pa khang panin. Koi ah hong kilang hiam cih leh khuanawl mualsuang tungah a gawh a lup teng uh lumsuangin ka posak e ci-a a muat ngei lo dinga khuanawl muala a galmat uh a gal a humpi sahang vompi ngaltang a thah a mat teng uh a suang ngelhngelhte hi in. Ciamnuih tawh gen leng Sia Job Thawng No in ah Falam Lai Siangtho sang ka kah lai un gospel ka pai uh leh khua khat ah mualsuang a khuanawl ah na kigelh in hih mual neipa pen sabet siam sakap minthang tampi a man hi a, a gam sungah om sanamkim a mat lo om lo hi, cingpi om le zong man lai ding hi a ci cisak zizen in a om lo a mat loh nangawn mualsuang ah a gelh nuam Zomite i pu i pate hi in. Anthropological point of view pana ka et takte i hoihna tampi sung pan minam kimin pen hoihna le hoih lohna kinei hi lel in thanem pah dingin tuat keng in. A khangto penpen German-te, English-te zong, American-te zong, Japan-te zong, Israel-te nangawn zong hoihna tampi sung pan kisapna minam a hoih lohna a na nei tek hi in tua pen kuamah thanem dingin tuat kei ni in. Ei hoihna tampi tak sung pan i kisap le i hoih lohna khat pen a kisial nuam mahmah i thah zahzah le i thah loh nangawn i ngap nangawn mualsuanga a gelhte hi zen ih manin tua anthropological gui khat om ahi tam ci hel ing. Tun zong a founder ut man bekbek a Lai Siangtho sang a kisam zah sang a tamzaw a nei i hi mai dingin kei bang um ing. Zomite makaihna tawh Lai Siangtho sang 70 val tangial Zangkong khua sungah om cih mawk pen tua zah takpi mah Pasian in kisam a sa diam. Pawlpi zong phuan nainai kei mawk hangin ah a founder i ut man a hiam ahih kei leh kul takpi mah hiam cih pen lungngaih khophuai mahmah sa ing. Tagah kepna cihte donga kipan, kipawlna cihte donga kipan khat in a phot leh a min Zomi mah hi napin a ngimna hong kibang napin a kawi nengno khat tawh la-in a pa mah lai lam bang hileh a mianpiai dingah i phot tawtawt khak pen i minam tua in ah i dam ding zah in hong damsak lo hi dingin ken mu ing in tua bel i kisak theihna i kiselh nop man founder i ut man mualsuang i gelh nop man ahi kha tam i pu i pa sung pana i gui lua ahi kha tam ci-in kei muhna om. Tua pen a tawpna ah Pasian umin leitung mi i hi teita zongin hong kha pau leng kha mi mah mah in minthanna teng Pa Pasian ap zo, Jesu ap zo lehang minthanna founder cih khawng, president cih khawng tua zah in kituh nawn liang kei ni in tua takteh Kha Siangtho hangin ah minam kipumkhatna le pawlpi kipumkhatna le khantohna zong om dingin um ing in kha sunga picinga minthanna teng Pasian ap zo a ei mihingte kiniamkhiat ding cih pen ka lunggulh pen le tu tadih a ka muh tua hi. Lungdam.